Silo i lah. Silo do lah. Cibata. Ah, main jari. Ai silo. Main apa? Kopi dong, kopi. Ba, malas ni na mandi on ah. Diejeki nantulang-tulang, ape nantulang pe songon. Ba, imana nantuari na mandi. Desa Parhaporasan. Desa paling ramai di Simalungun. Is, kopi apa? Parhaporasan na balabu. Ada. Ah. Titi. Mahua. Base robu. Tahu besa ayah.